Değilim. Bir bu Pascal. Hem de çok fena. İyice de. Pascal. Bu da. Dvayi pol. Kilo Pascali. Еднакво на 2,5 по 1000 паскал. Тоа е еднакво на 2500 паскали. Под Б. Една четвъртина кило паскали. Еднакво. Една четвъртина по 1000 паскали. Овдека кратиме 4 со 1000 и добиваме 250 паскали.